Saluton kai bon venon al nia nova episodo. Mi tui lassas la parolon alla medito, do restu con ni, con medito con ni. Dankon. Saluton kai bon venon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur gazeta articolo kiu estas dedicita al doctoro Emilio Javal. Do mi legos el pagio 247. Li ne bruis per siaj faroj, tamen en la lasta tempo li estis la centro, circa kiu grupigis ciui plei eminentai esperantistoi, char antau olnis ciis che li havas la intenson, cae la povon fari all'esperanto malavaran donazon materialan, niconis lian grandan valoron moralan, niconis lin kiel homon, tre cleran, sagian, bonegan lingviston, noblan, laboreman cae influan. De la momento chiam li, anta o quelche da iaroi, estante iam blinda, ec conis esperanton, li fordonis sin al gi, per sia tuta coro. Quancam blinda cae maliuna, li en la dauro de tre mal longa tempo, perfecte ellernis esperanton. Javal estis esperantisto e la plei bela senso de tiu ci vorto. Li estis esperantisto pure idea. Esperanto povas esti fiera pro tio che gi havis Javalon. Esperanto estos felicia cae glora se gi havos multe da Javaloi. Mi ne povas iam saluti vin, kiel mi faris tiom multe da foioi. Mi salutas malgioie vian sindron, cara, ne forgesebla, amico. Care ciui, chia mi pensas pri amico en esperantuio, mi pensas al Emilio Javal, au Emilio Javal. Mal multae homoi estis amicoi della iniziatoro de Esperanto Zamenhof. Almenau mal multain homoin li nomis amicoi. Javal ne estis homo glorema au sercianta bruon pro siai faroi, cai mi devas diri che mi certe ne estas modesta homo ciu ne sercias reconon en la mondo, char mi ja sercias. Ciu Zamenhof considerintus min ebla amico? Cius cias. Dankon pro via atento, gis morgau, cae ciel ciam, antauen sen fine.